Mae'n sacsen. Croeso i'r stream, pawb. Croeso i'r stream. Croeso. Wel, rwy'n dal ar y Sam Fortnite i updale. Faint o amser yw... Dim clem. Mae wedi gwneud 4.6 gig allan o 6. Mae'r okay. Epic Games mor friggin araf am lawr loifo i cymharu â Steam. Mae'n insane. Ydy. Mae'n dechrau, wedyn mae'n stopio. Wedyn mae'n lawr loifo tipyn bach mwy, wedyn mae'n stopio. Mae'n rhwystredig. Achos erbyn hyn, ni gyd gyda 1 gigabyte connection, we cyflym. So, dylen ni ddim cael issues. Dyle pethau really bod yn lawr lwyth o gyflym. Ond os mae ochr Epic Games yn stopio fe, ni ddim yn gallu neud unrhyw beth. Literally, cymharu â Steam, mae mor crap at lawr lwyth o. Edrych, mae ddim yn oed lawr lwyth o unrhyw beth ar y moment. Oh god. Mae just 0. Really? Yeah. Saj. Dwi am siarad oedd Gen Z heddiw. Saj. Saj? Fi dysgu. Fi ddim yn dda at Gen Z speech. Fe ti dysgu fi sut ti. Beth mae'n meddwl? Falle na i gofyn am cyfieithiad. Ti'n so mid gyda chdi. Mid, okay, right. Mid beth? Mid, yeah. Okay, right. Fam. Mid fam. Be hag? O ti just hag o pobl? Sorry, fi'n edrych trwy fy emotes, fi ddim yn wedi colli'r plot. Mae emotes na yn dank. Ie, angen edrych trwy emotes ni eisiau. Pryd ni'n llaf rhywun, just yn emote arnyn nhw. Hwna beth ni'n mynd i gwneud heno. Blowing up. Fi yn hoffi'r un ti fanna. Fi yn hoffi'r sŵn yna. No cap. Mae dy fi 10 o faint o tydalennau o... Beth yw locker emotes? Beth yw gwahaniaeth e? Locker emotes? Rowley. O, falle nhw get greedy? Mae nhw'n rhaid i gallu rhoi ar y olwyn. Like quick access. Okay. Ond rwy ddim siŵr sut ti'n actually llenwi'r holl olwyn. Mae ddim yn dangos ti... Mae ddim yn gadael ti dewis 4 neu rhywbeth, ydy e? Mae'n 2 neu 3 slot yn rhif ar yr olwyn. Cwestiwn da. Ie, dim ond 4 fi'n credu, maen nhw'n gadael ti. Unlock the Catalina outfit wrth leid Fortnite ar ffôn chdi. Okay. No cap. No cap. Na, paid na. No cap. Mae'r outfit yn posio'r vibe check. Na paid, achos ti o beth, fi'n cael fy cyhyddo o bod yn cringe gan fy mab. So, fi'n neud yn gwaith wedyn, trwy pob tro fi'n gwybod fi'n neud e, fi'n mynd cringe, a mae hwnna, oh my god, mae hwnna'n gwylltio fe hyd yn oed mwy. Ti just fel, fi'n dweud y gair cringe, mae fe'n casau e. Dyma licio'r clapback. Has to be done. Fi ddim hyd yn gwybod beth ti'n meddwl. Y clapback stairs, lle. Falle, os mae hwnna beth. Mid. Na mid. Oh, man. Okay. Mae main character vibes chdi yn living rent free yn... Yn pen fe. Yn fam chdi. Fam. Ie, mae fe yn fam fi. Ti yn iawn. Fi'n deall hwnna, achos mae kind of yn syniad. Ond yn chwarae te i chdi, mae'n big W e. Big W, bod fi'n deall beth yw fam. Great, good. Big W. Oh, God. Yeah, W. Dim mid heddiw, Morgan. A-game heddiw. Fi yma i ennill. No cap. No cap. Yeah. Na, dim caps. Dim caps lock, chwaith. Just... Slay stream. Heddiw. Okay. Dim delw. Paid o bod yn delw. Delw? Delusional. Oh, God. Ond, da eisiau streamer fod yn very mindful, very demure. Very demure. Ie. O, sy'n boblogaidd o'n. Gen ti'r Ohio Riz. Na, paid. Ni ddim yn skibidi dim byd. Na, Ohio Riz. Na, dim byd. Ni just dim. Paid oedd yn sus? Hwna'n ymyngas. Dam. Sus. Ti'n cael menti B fe yma. Calm down. Ydy yn werth i fi a Emrys just cael practice duo match? Steve? A wedyn ni'n gallu... Rwy'n ar 5.56
allan o 6.14 o mae Oh, Epic Games wedi like, Stim point then. decide i ddim lawrlwytho dim mwy. So mae'r download ar 0 ar y foment. Wedi dechrau lawrlwytho eto. Oh, good god. Rwy ddim yn deall y bloody update in Epic Games. Na. Mae dal yn nuts fod... Ti'n gael download Epic Games efo APK file. Ie, mae yn nuts. Mae mor gwael ydi e. Mae mor crap. Yni, de. Bach sus. Bach yn Bach sus. Riz ever Epic Games. Na. Oh my god, guys. Yeah. It's not like downloading category ar Twitch ni gallu rhaid o'n lle Fortnite. Just chatting. Yeah. Ac dyna Just ni'n gallu neud. am Epic Games. Just aros, yeah. Dim aros. The dip. O, dwi'n eitha cyffroes heddiw. Dwi wedi prynu, o mae wedi cyrraedd heddiw, Astrobot. Game O, ni'n gweld ar y thing o ti'n chwarae hwnna. Ni'n meddwl, I wonder os mae hwnna rili newydd. Un hen ar PS5, ond ddim hen, yr un tech demo, yr un rhif wedi cael. PS4, Rwy'n wedi update fe efo like, couple of pethau newydd, so fi'n chwarae hwnna heddiw. Ond fi'n chwarae lot o Motorstorm heddiw ar y PS3 efo brawd. Okay. Hwna'n game nhw angen remaster o. Okay. Motorstorm yn mor da. Ai, dwi'n cofio hwnna. Mae wedi dal held up hefyd. Fydde? Dal edrych alright. Dwi'n downloadio 16 gig ar ffôn fi jyst fi gael skin. Na. Yndw. Hwn yn hollol madness. Ydw. Ydw? Ti yn? O, hyn. Yeah, okay. Ond faint, os gyda ti fel terabyte SD card neu rhywbeth? Mae skin yn slay. Oh, okay. Ti angen e. Ie, gair skin ag eto yn off straight within crap. Ti angen e. Dagger dance. Ai. Just by ti ddim cael unrhyw riz os ti ddim cael skin. No. Oh my god. O! 6 gig, woo! Good. Esin mawr. Bron yna. 200 meg i'n mynd. Okay. Literally, roedd y PS3 yn lawr lwy ffôn. Update i FIFA 13 earlier. Gyflymach na hyn. Na. Roedd fe Beth dim ond yn y like... byd o ti'n neud ar FIFA 13 though? Dyna'r Roedd question. just chwarae fe. What? Roedd fe'n like 64 meg update. O, roedd fe'n gwneud efo hwnna. Fi'n gallu chwarae FIFA 15 ar PS Vita. Like 13, ti'n mynd nôl i like PS2 times. Yeah, wel roedd fe'n ar PS3 hefyd. Okay. Wel, falle oedd yna y ddau, but... Yeah, roedd fe'n... Wow. Hwna'n Pro Evo time. Pro Evo, yeah. Yeah, o'n i di dechrau off gyda Pro Evo. A o'n i ddim di cyrraedd... Actually, probably 2015, probably oedd y tro cyntaf fi dechrau meddwl, oh, actually, mae FIFA gyda rai bits gwell. Yeah. But essentially, fi dal yn chwarae alternate controls ar FC oherwydd dechreuais i gyda Pro Evo. Nice. Yeah. Ie, oedd PES yn eitha da, fi roedd yn... O'n i'n joio fe. Dwi'n nawr, e-football hwnna wedi evolve. Ie. Cobra Kai the crane kick, getting that in there. That's a good one. Best. Right, dwi'n gallu cael e. There we go. Hey, weld, Minecraft trailer. Okay. Mae
She's Jack got Black. tweets there. She had tweets there. Just llun o Jack Black. A just rhaid i beth o Twitter, this needs to stop, yeah. Mae'n mewn gormod o pethau nawr. Dim y ffaith fod ddim yn gormod o pethau. Mae o'n gormod o pethau fatha Jack Black. Yeah. Yeah. Yeah, so mae'n newid, yeah. We just... Ond mae ddim, mae byth yn mynd i. Mae'n a lot o actorion sy'n cael getaway. Adam Sandler, you know. Dweud wrth fi rhywbeth gwahanol mae fe wedi wneud. Mae fe wastad y bumbling idiot like you're rooting for fe. Just... Dwi ddim yn licio Adam Sandler chwaith, ond dwi'n... Na. Ond bob fatha 4 neu 3 ffilm, mae'n neud rhywbeth gwahanol. Jack Black, mae'n literally just yn Jack Black yn bod dim. Yeah. A, sorry, di just fo'n gweiddi a neud gyn a cappella rock and roll. Yeah. Doobadoo, flibbidoo. Yeah. Skadoosh. Squididwsha, mi. Na, dwi'n gwybod beth i sgwyl y rock. Dwi'n eisiau reference sgwyl y rock yn bob dim. Just stop. O, siwr da. Oedd edrych mor awful. Iwa, dyl y Minecraft ffilm, beth sy'n ffynnu pan pobl yn dweud, it's not made for you, it's made for children. Okay, iawn. Ond, fucking dal shit, eh? Yeah. So, Yeah. Cos, ydy pan mynd i licio hwnna? Okay, os they're made for children, pam ti'n Jack Black a fucking Waterman na, Aquaman yna fo. Pa ffoc ti'n nhw'n fo? Digon teg. Nid oedd y Lego movie, ie. Just na fo Minecraft, ie. A dyn ni'n barod i gychwyn, boys? Yndan. Yeah. Yeah? Yeah? Hapus gyda Zero Bill Battle Royale trios? Yeah. Let's go for it. Hey, Spice Orange, Cruiser Stream. Mae'n gofyn am brawd ti, Mae ddim yn off i Fortnite, so... There we go. Beth oedd ti dweud o'r mae'n cringe. Cringe. Yeah. Dyna'r gair. Gair y dydd pawb, cringe. Yeah. Bamiwch cringe yn y chat. Pawb, yeah. Dweud eich pethau mwyaf cringe. Yeah. Ni gwybod. Be chi'n credu yw'r peth mwyaf cringe chi'n gallu neud ar Beth stream. mwyaf cringe- A nawn ni neud e! Woo! Ydy beth mwyaf cringe da chi wedi gwneud penwythnos yma? Yeah. Neu mwyaf sus? Sus. Fi ddim yn gwybod. Mae sus yn rhy feig i fi. A gall hwnna mynd lawr lôn tawer, you know, like sus. Ble chi'n stopio gyda sus? Pwy di'r team leader? Fi di team leader yn hwn. Yeah. Dwi'n main character energy. Oh yeah. Of course. Oh no. Am nawr. Do it. Woohoo! Let's go. Yeah. Yeah, sut ei ti penau play summer Spice Orange? Here we go. Ceisio siarad Morgan yn Gen Z. ceisio siarad Gen Z. Hey, rydyn ni'n mynd Na, o'n i ddim! O'n i ddim! Holl geiriau ar dechrau Ie. stream. Mae Morgan yn mid, very mid Yeah. Gen Z. Dwi'n mynd at y pen mawr yma. Hwna'n, Galactus. yeah. Man. Dig i. No, hwn i'n gyrraedd. So nawn ni cymryd goes yn lle ni'n glanio i ga... Does i gyda ta? Fydde Nawn mynd. ni Choose true. just amrywio fe. Yeah. Okay. Fydde mynd. A fi ddim di load o mewn eto. What? Castle Doom. O, fi ddim yn gwybod off. Iawn. Na, ddim Castle... Oh, Ie, cos ti'n di load o mewn, just yn suicide. Hey, rydyn ni'n stop o fi Castle ie. Doom tro dweud, oedd ni? We just Oi. stuck a connecting. Disgwyl, tydda ni'n dechrau mynd i rafft bob tro. Yeah. Thing. Ti di llwyth o mewn? Na. Na. Rip roof. Just- We're glad you had Castle Doom. Ie, fi wyd.
Oh, sugar. So fi Very probably ddim yn mynd i mindful, chwarae very yn y gêm yma. demure. Ti'n y list, e? Sut... Ti yn tîm ni, e? Gweithio fe'n? Yeah, mae'n Chdi probably just... sy'n y level... Ie. Chdi sy'n level 139. Chdi sy'n level... I know. Oh. Just as connect... Mae dal ar connecting. Mae yna 2 dot yn dangos fel y loading, so fi ddim... Damn it. Oh, fi'n hedfan. Ble chi di glanio, boys? Castle Doom. Castle Doom. Boys, chi chi marcio Castle of Doom? Okay. Oh, god. O fi eisiau gweld chi. Very O fi demure. just ochr arall yr... Demure. Ti'n dweud hwnna mewn ffordd eitha funny. Very demure. Oh crap. Be di hwnna? Very, Ydy hwnna ti neu rhywun ar? Dwi ddim. Rhywun yn... Dwi'n atach chdi. If the Black hwn Panther ddim calls. yn great. Lawr. See? Hanging now. Dwi'n shields big time. Ble mae'r... Rwy'n fi'n mewn y settings menu. No! Oh, Sorry. guys. Rwy'n trio roi ffrind mi. Faint o bobl yna? Just un rwy'n meddwl. O, oce. Herwydd... Asian. Oh! Whoops. Lle, fan hyn. A fi lawr hefyd. Round y cornel y ti. Maen nhw'n dod lan o grisiau. Sorry, Here we rwy'n go. fi mewn y settings menu trio ffeindio'r ffrind. Legendary! Sydd yn legendary? Right. Twymo fyny oedd yna. Legendary stuff to wear. Mae Morgan wastad yn rhoi how do you do fellow kids. Beth ti gael o fe? Y meme yna. Yeah. Beth ti enw'r Gyda'r actor? boi Steve- o... Steve Mae fe o Adam Buscemi. Sandler Buscemi. films. Steve Ie, Buscemi. Steve Buscemi. Buscemi. Yeah. Hell. Gyda'i shorts a... Yeah. Dwi'n gweld. Right. Ti angen... Ti eisiau amser i wneud y frame settings a Na, popeth? dwi'n gwneud e. Okay, fine. Dwi'n gwneud e. Okay. Yeah, oedd hi'n fi bach. Yeah, na, rwy'n just dim point. odd yna, We're usually cael y frame rate limit fi ar unlimited. Ah, Ond pryd dwi'n stream o, does dim point cael e dros 60. na. Oherwydd mae'r stream ddim yn mynd dros 60. Na, So- na, na. Yn Dim gwastraff. point. Yeah. Wel, o'n i cymryd hwnna fel just twymo fyny. Yeah. Mm. Cos... Bach yn sys o'ch ti'n methu mynd i fewn yn amser yn ni. Sorry, rwy'n bwytho ar un pryd hefyd. Whoops. Yeah, fi'n gwybod. Fe ar ffôn fi hefyd. Jam, roly-poly, custard, mae'n all lush. Yeah. Okay, nawr fi mewn ddo, ond fi eisiau newid settings fi cyn. 'Cause Oh fi ddim shit! eisiau- Oh no! No! Beth? Cos dwi wedi logio fewn ar byncyn ffôn. Oh, mae di logo ti mas. Oh. Pam ni wedi Yn logio gwell i ni mas? mynd nôl yn. Oh, Ie, mynd i lobby. okay. Pam ni wedi logio ti allan? Cos eisiau logio fewn ar ffôn fi. Fi cael skin. Not mindfulness, not demure. Very mid. Na. Depression. Very Epic Games, dim raise of Epic Games. Depression. Ti'n fod i dweud y gair dda... Ti'n fod i just dweud depression. Ti'n fod i dweud depression mewn pelfyd. Really? Yeah, Hwnna'n depression. trist. Ti'n fod cael dweud it is depressing. Ti'n fod just mynd depression. Depression. Just depression. It's Depression. ridiculous. No slay. Frame rate. Oh, mae frame rate unlimited ar un fi hefyd. Dyna pam o'n i'n struglo fanna. Pam mae fe ar unlimited? I mean, Facts. silly. Facts. 60 yn okay i fi, ddim yn meindio. Right. Wel, jiw. Ofnadwy. Pardon? What? Fy
Wel, ti wedi clywed y dywediad na? Dyw, mae hwnna'n dod. Di be mae'n chwarae yn dweud, di Emrys Sobo yn chwarae ddim efo'r un political stuff. Oh, what do you like? Right, ti di thing mewn. Yeah, Press okay. join. Good. Am ydi enlock locked? Am ydi methu just ymuno? I'n bo? Right, ti di ymuno. Mewn â ni, guys. Mae'n cael outfit fi, lle ni'n newid wedyn. Mae'n low-key depression. Oh, no. Paid nawr. Edgynol. Mae sut ti'n siarad, Emrys, yn neud fi'n teimlo'n drist. Ddim depressed, just drist. Mae'n just fel, beth sy'n digwydd? Beth sy'n digwydd i'r cynhedlaeth nesaf, you know? Pam? No cap. No cap skibidi. No cap. Skibidi toilet. Dwi'n gwybod beth yw'r skibidi toilet thing, a dwi'n ofyn... Gofyn, just rhaid gofyn bod yn rhywbeth dodge. Real talk, dwi ddim yn thirsty am hynna. Yeah. Oh, na. Please, paid. Oh, God. Right, ni mewn. Ti'n throwing shade yna fi? Oh, yeah, fi yn. Just am nawr. Mae llawer o'r termau hyn yn meddwl yn tipyn bach rhy hen. Be? Current Gen Alpha. Ti'n meddwl? Rwy'n meddwl. Hey, Ross and D, sut mae pawb? Yeah, good. Good, sut o'i ti? Fi'n trio Fi mynd jyst yn trafod Gen Z terms. Yeah. Termau Gen Z. Ydy yn Gen Z neu Gen Alpha? Beth ydy'r... Gen Z, ie? Na, dwi'n googlo nhw. Yeah. Gen Alpha. Pam mae hwn mor laggy? Ti'n meddwl Switch, na? Na, fi ddim, actually. Fi ar y PC dda. So, what the heck? Oeddech chi ar PlayStation ydych? Oh, Gen Alpha 2013 to 2025. Mae di PlayStation o dan enw chdi? Na, fi gyda PlayStation Remote. O, dyna di. Hwna beth, hwna'n probably. Alright, ble ni'n mynd? Dyna pam. Sandy Steeps fyna. Go. A gweithio am y rafft wedyn. Oh, you're rafting through that. Oh my god, lots of them. Oh my god, mae'n siŵr lots of them. Mae'n ffain. Ti angen... Mae yna car ar yr ochr, ni allu just neidio yn y car. Ond fi'n gwybod mae dy ti... Oh, actually, no. Fi'n gwybod os hwn yw'r account fi'n gallu troi mewn i Tesla. Mae ti'n yn erbyn hwnna trwy diwethaf ni chwarae. Mae'n gael rhywun dan yma. OK. Ti sort nhw? Do. Good man. Hwna'n eich da. Diolch yn fawr. Dwi'n health da. Oh my Christ, beth oedd hwnna? Rwy'n just wedi... Get that then, it's yours. Ti ddim eisiau hwnna? Na, dwi'n... Ddim yn fan o'r un double. Okay, mae rhywun mas yma. 12 footsteps. Ie, I fi. Oh my days. Dwi'n fawr. Dwi ti? Oh my god. Fi wedi mynd yn y car achos mae rhywun wedi dechrau safety fi. O, fi gallu gweld y person. Oh my days. Fi'n bwrw fe gyda'r car. Mae'n lawr. Dwi'n rhaid isol o health. Dwi'n gorau sort o hynna. Gynta. Gweld rhywun yn redeg. Dwi'n cofyn at trios ywn ond dwi. Ie. Hey Morgan, aros hwnna. Yeah. Good job. Mae rhywun yn dynnog i revive man. Yeah. Os gyda ni digon o loadout i cymryd nhw awr yn y crash. Ti eisiau shotgun? O, ma'n nhw'n ôl, shit. Nes i sort charge nhw. Dwi... Gibio.
No cap dwi efo awful loadout. Ie, ni angen scavenger mwy then. Skibidi toilet. Beth yw'r thing am Riz hefyd? Fi ddim yn deall. Charisma, there is there. Beth yw e? Ooh. Charisma. Charisma. Oh. See? Diolch beth. Got shield out. Okay. And it's Dod it. lawr. Oh my god, mae'n cael horrible mynd. Rwy'n yn safe, fi. O, mae chdi... O, Mae shit. fan hyn, fi oedd e. Mae'n boi arall yna. Peter Griffin. Actually. Oh, fi lawr. Fi gyda shotgun. Damn. You'll get him though, mae fi wedi cael fe chydig. Damn. Rhaid i mynd lan, rhywle. Na, dyma fa yma. Okay, fi'n mynd tuag at ti nawr. Mae'n lawr. Ti'n Mae gallu tîm cael fi- arall ar pink, mae tîm arall dod ar pink. Okay, fine. Fi'n hyn anyway. Ti'n gallu, un o chi. Good man, diolch. Oh. There we go. Reit, snyd. Diolch yn fawr. Dyn, mae'n di. Diolch. Right. Just cyddio Ble chydig. ti, dau? Dwi'n Dwi'n lawr yma. iechyd. O, nhw'n agos. Ie, that's all worth it. Okay. Ie, Yn y swydd. porth ofyn. O... O, na i cymryd y pop. Ie, mae gynna fi. Mae'n y pobl rwn ni. O, ys dwi'n di... Ie. Mae'n arno fi, Ah, shit, mae'n dau arno fi. Kill ti, Morgan, kill ti. Na fi lawr hefyd. Sgwyn mama. That's it. O, mae fo... Fast. Efo'r thing. Shotgun hwn. Rwy'n cysau y pump shotgun. Yeah. Mae mor araf. Hyd yn oed yn un porffor, mae mor friggin araf. Damn, yeah. O, gwi jyst dim gear da fyna. Right. Sorry, Ross ydi wedi dweud, pwy sy'n tafu casgod? Cwestiwn mawr. Pwy sy'n David? O, pwy sy'n mynd i gweld yr ail Joker? Dyna'n cwestiwn mawr i ti. O, ie, No dwi way. eisiau gweld hwnna. Fi eisiau gweld y hefyd. Rwy'n gyntaf mor o dda. Yeah. Yeah. Not for me, either. Na? Na. Na. O, fi'n joio nhw. Lady Gaga mewn iddo. Mae'n Da good. angen gweld ffilm efo Lady. The hell? Be arall thi? A Star is Born. Ie, nes i ddim gwylio hwnna. Ti wedi gweld hwnna? Na. Na fi. Mae ddim yn swnio fel type o ffilm byddwn ni eisiau gwylio. Ydy. Drama. Digon o action. O, ti'n gwybod beth sydd yn dda, though? The Heist ar Netflix. Ti wedi bod yn gwylio hwnna? Ond yn yr Mae fe ar... TV show, ydi e? Ydy. Ydy. Na, heb gwylio fe, mae'n edrych da. Mae'n really good. Mae loads iddo fe, mae fe'n good. Ie. A ond, byddwn ni yn dweud, peidiwch â gwylio fe yn dubbed yn Saesneg, achos Ie. O, mae ydi fe'n well i iaith darllen yn Sbaeneg. Sbeineg, di? Ond, ie. Nice. Right, ydw i'n gallu neud e tro yma? Ie. Restored Reels. Be? Cool. Restored Reels. Swnio'n da. Okay. Restored Reels. Beth ti'n meddwl am y men? Di dal, wel, dy ddim cystal ar map efo Mega City. Na, Mega City. Hwna oedd o. Isi mi chwarae digon o OG i fod... Cos
os ych chi'n dechrau chwarae pod OG allan, OG di'r map gorau chdi. O, F-all yma, shit. Dyle bod. Oh my god, mae'n gyfan dyn ni yma. Mae yna stuff yma fel arfer. Rap stuff. Na, good stuff fel... chest. Mid stuff. Fi fy Avengers things, really. Dyna mi. Yeah, Avenger chest. Yeah, mae yna Avengers chest yma. Dyna'r un o'n i'n meddwl am. Usually yn un lle. Ia. Ti di cymryd. Dyna'r chest o'n i'n chwilio am. Ond mae yna fel arfer Mae usually dau. good stuff. Yeah. Dwi'n meddwl mae yna dau Avengers chest mewn pob location. Okay. O wedyn mynd am y raft nhw, dyna oedd pro tips gan Daf. Right. Oh, there we go. Dyna o'n i eisiau. Dyna ni. Nice. Dyna werth e nawr. Supply drop. Avengers. Pan maen nhw'n mynd i blinking... fucking shield po tro. A fi'n hoffi'r shield. Ti ddim yn hoffi'r shield? Na. Eisiau swap? Dwi efo iddo chdi. Okay. Tw ti. Lle Marco? Oh, ble ti? Fi lawr yn y Colosseum bit. A fi wedi dod lawr. Mae'r shield yn awful. O, fi'n joio fe. Mae gael shield ti. Ble, ti di marco fe? Mae gynna fi. Oh, okay, fine. Na reid i chdi. Okay, fine. Os mae o'n wank. Fi'n joio shield. 50 pob hit. Explains a lot. Agos llynedd. Pam? Oh, yeah, okay, yeah. Good. Oh, beautiful. Pam nes I gystraffu hwnna ar un bryd, I don't know. Stupid. Oh, God. Pump shotgun? This is it. Fi testio. Testio allan shotgun. Mae'n alright. Oh, I love it. O'n i'n gallu heirio'r boi ma. Na. Fi'n methu cael higher of it. Mae'n gallu gwerthu beth mae'n iddo. Rift. Oh, yeah. Rift. 50 rift. Rift thing. Syth i chdi fyny, ie? Yeah, ydy yn like item ti gael. Na, mae'n sy'n creu yn y fan o'r lle. And then... Oh. Right, ble ni'n mynd? Rwla sef actual loot da. Fi wedi cael awesome. Fi wedi cael o fanna War Machines Arsenal a Captain America Shield plus Gold All-Rounder Monarch Pistol. Fi'n hapus. Decent. Fanna. A gobeithio mae'r cardyn yn cael ei sbonio yna. Okay. Ti'n trio bwrw fi gyda hwnna? Yeah, I thought so. Just dim friendly fire. Na. Na. Right. O, fa ma. Okay. Okay. Fel target neu fel rhywle i... O, i fy roi fynd. Okay, fine. Nes i uninstallio pod oen. Yeah. Ar ôl hanner awr. Wyt ti'n actually trio fe? Do. Mae'r movement thing just... Mae pobl yn sweaty yn y beta, so... Yeah. Please dim y gwn da ma. Ah! I ti beth yw gun da? Dyna'r cwestiwn. Dim hein. Yeah, but hwnna ddim yn defnyddio, so ni gallu edrych mas am beth ti eisiau. Minimum blue.
Minimum blow, okay. Digon teg. Ie, ti eisiau mythics, essentially, ond... Na, dim pump shotgun. Na. Dwi eisiau rhyw fath o assault rifle. Okay. Ooh, mae'r thing lawr. Mae'r, y Kilth Be? Victor thing. Ti'n mynd am fe? Na, ie. Yeah, right. O, mae rhywbeth dau post yn lan fan hyn. O na, nhw yw'r pobl ni gorfod lladd i gael yr keycard. O yes, ie, cadw ni hwnna. Mae'n neidio mas cyn i'r car. Un lawr. O bog o iawn. Un lawr. Na, just a thing. Ti di cael ei ti? Good man. A fi ddim angen e. O nhw'n bots o nhw, so nhw'n hawdd. O, pobol. Ble? Ble? Yma. O. Atho meltio shields fi. Fi mewn gyda nhw. No, wedi gyrru ffwrdd. Fi di mynd mewn y car gyda nhw. O, ti'n got a car efo ni? O'n i mewn gyda nhw, just for fun. Mae'n un chydig olaf yma. Okay. O, mae lawr, Eidel. Goffin off of fe. A ti eisiau goffin off, this one. Wedi yn ni'n neud e. A eisiau mynd neidio ar y tren? Ie, ni gallu, ie. Mae yna token rule efo ni. Wel, beth sydd gyda fe? Cos ni angen loot gwell i ti. Ti eisiau cael rhain... Actually, is that... Dr Doom's Arcade Gauntlets, falle byd nhw'n well. Nhw'n eith da. Mae gyda fi doi lot of just llaw stuff. Mae yna rhywun efo token rule run fan hyn. Okay. Beth yw'r... O, rhywun fan hyn! Aha. Teithi eto fi. Cael am 50. O, rwy'n yma. Ble nhw'n mynd? Rwy'n y corner, ti'n Mae credu? Dr Doom yn seithi fi. Le? Lawr. Ble nhw wedi mynd? Dwi'n gone. Gone. Ideal. Sydyn i chi. O, O, mae'na. mae yna. Dŵr. Jesus. Mae yna 2 tîm. O, ti yma nefyd. Ie. Get in the car. Ie, dyn Oh, ni. sugar. Why is he reviving it? Oh, oedd yn auto-locked a revive o'n i'n trio mynd yn y car. Oh, flip. Rip roo. Oh, get in. Oh well. O'n i'n gwell tro yna, though. Just... O'n i'n mor eithriedig, achos o'n i'n right ar bwys ti a right ar bwys y car. Oedd yn stuck a revive, a ni eisiau bod yn y flipping car. Ugh. Damn. Gyda ni loot really da fan'na hefyd. Damn. Ro. Right, Emrys, gei di ddweud ble ni'n gollwng heddiw, achos o ti ddim yn hapus gyda... Na, oedd fan'na'n shit. daliad fi. There we go. Yeah. O'n i'n joio fe. Remember- Oedd wedi rhoi fi popeth o'n i eisiau. Be, commons and greens? Na, oedd fi gyda mythics. Oedd dy fi golden. Oedd, ie, oedd dy fi'r Marvel chest, oedd e. A oedd Owain gyda rai da. Rhywun gyda ffrain okay. Mm.
Rwy ddim really hapus. Rwy ddim yn hoffi'r gun hwnna, like yr AUG style un. Na. Okay. A dwi'n gallu cyrraedd y boi ma cyn i'r map. Wow. Davy Jones fan hyn, yn neud yr Rasputin bells. You know what? Davy Jones, fi di mynd nôl I gwylio holl Pirates of the Caribbean. Pan fi di mynd nôl, o fi di gwylio tipyn bach o bob un, ond ddim actually di gwylio un right trwy. So es I wylio yr un gyntaf, a just ar fi'n gorffen yr ail un pryd fi gyda fel, Ddim lot o'r ail un I fynd, so... Yeah, Nice. not bad, not bad. Rhaid ble ni mynd. Beth bynnag yn mix, eisiau. O, fanna. Controversial. Ti eisiau lladd y menw yna I gael y guns yna? Ie, bys ma... Hell of a fight. Fydd fa ma yn spicy fan. Rwy'n meddwl Bydd mae'r e'n ffefryn spacelid o'r iawn. tokens yn eitha da. Ie. Pethau yw'n cael. Yn really da. Yeah. Okay. A dwi di nesaf. Ie, dwi bach yn shorted. A fi. Actually, na, mae hwnna'n good. Dwi'n mynd I fa ma. Mynd ar y tŵr pen pellaf. Yes, my gun, there we go. Gun. Bydda chi? Mae rhywun o... Oh, bloody NPC. Mae gynnu fi hover thing. Oh my god, pan fi'n gyda'n cap. O, rhywun sydd fi. Ble? Wynd o fyny. Falle NPC yw e. Ni'n mynd lawr neu ni jyst aros fan'na? Dwi'n dweud draws fel yma. Mae gynnu fi hover thing, so dwi'n Oh, okay. reit hyblyg. Dwi'n te, so'n syth i chi? Di sy'n cwffio AI? Na, mae'n personal. Yn lle? On the front, yfe? Oh shit! Si'n still yn fucking MF fast yma. Really far. O, mae rhywun fan'na. Oh yeah, just NPCR. Dwi'n cleo am? Woman that. Oh yes. Mae'n epic o yma, so'n epic. Yeah, Rwy'n ok. always. Neu cael epic. Neu ma fe? O, neu dod lan ar. Ble mae Emma Frost? Gwyd eisiau ddeg y ffwr.
O, mae'n cwpl... So pobl go iawn yma ni? Oh crap, man, a trios. Oh shit, yeah, they fall. Yeah, I have health. How do you do that? Let's do it, but in person, Probably Spell? them, probably boss. Or two round, no right team. Oh, in ar y far. Is eisiau hyn, mae yna ie. epic fan hyn. Yeah. Yeah. Met ar y far. Oh, yeah, nhw fan hyn. Oh. Dwi wedi ready gaffer. Wel, dwi'n So, okay. Di gyda fe. rhaid pingio fo. Good job. Okay. O, mae rhywun dal y maes. Pobl yn Ocê, cerdded. Yn yr awyr. No. Oes, rhywun dal yma. O, fe na. Okay. Yep. Nice. Di gyda fe? Oh. Good job, boys. Dwi'n gyd am health yn dan. Health fan hyn os ti eisiau fe? Dwi'n iawn. Oh, okay. Nice. Roedd hwnna'n neitha da. Yeah. Da iawn, da iawn. Yeah, what's the plan? I'm sure. Oh, O, o. Rwy'n siaf yma, dwi'n da. Ydw i'n gael hwnna? yeah, go on. Diolch. Love it. I love a good hoverjet. Diolch. Ti'n garedig iawn. Go on. Gwan! Fel dwedodd Gerwyn Price. Gwan! Ti'n beth, mae di adeiladu fish and chip shop ar bwys y Markham nawr. Oh, yeah. Mae dad fi dweud mae'n bach yn pricey ond mae fe'n nice, like, ond Yeah. So mae fe'n basically ar y bach yn creu empire, mae'n trio prynu holl tai yn Markham, I swear to God. Yeah. Okay, what's the plan? Let's mynd am y tŵr. Y tŵr, like... Oh, mae yna person lawr ffona. Okay. Got him. O, mae rhywun yn pen draw yn oed. He's dead. Lawr. Ble? Mae lawr. Okay. O, i arall. Dyn. Okay. Nice. Oh, mae'r bunker yn agor. Oh, perffaith. Mynd i'r bunker, neu... Yeah. Ai, ie. Yeah. Oh, mae wastad yn werth mynd i'r buncor. Wastad. Mae yna loads o stuff da. Falle, bydd Emrys hyd yn oed yn hapus gyda guns. Just saying. Alli, oedd ddim bod gwaith na, mae cyn...
Restored reels, yeah, that's for sure. I love it. Oh god. Restored reels. Right, mae yna jetpacks di-rif yn un i'r dau o chi. I'm going to be jetpack yn better. Oh, there you go then. Dim Oh, lot really ni angen, but... shotgun. Iron Pump Warrior. shotgun's more friggin' araf i shotgun o. Aye. Gynno. Yn edrych i bryd o gyniau fe yma, so sure. A fi am Shuri's claws, achos mae hwnna'n handy. Ond ydw i eisiau hwn, Iron Warrior Strike, all round a hammer pump. Thing yw, mae angen o leia un o se. Sim point I fi gael... Oh, so, oh shit, byd wedi shrapio. Oh, well, dwi. Right. That's fine. Look, hwnna'n eitha loadout eitha da. Yeah. Mae hwnna'n eitha long distance I. Good job, Oh, guys. pretty. Oh, Kyle. Jeez. Da, okay. Llawn. Fi'n eitha hapus. Eisiau mynd i'r Fel, rhaid i'n dweud shields with. prediction thing? Yeah. Okay, wait. Here we go. Oh, think about it, yes. Oh, mae'n person ni. Oh, no. Uh-oh. Ah, come on. Well, Oh, sugar. Oh my god. We're methu mynd you're a toxic. Ble mae'r un o'na wedi mynd? Eisiau fath o reid Dyna hi, fan hyn. Lawr, Oh, dead. lush. Alright, pwy sy'n eisiau shields dod at fi? Dwi'n Fi iawn. angen shields. Na I dod I ti nawr. Fe'n gyd efo Fi ddim gyda impacts shields. yn dan. Yeah. Thank you. Shotgun... Oh, Health packs, do. oedd hwnna'n nice. In the zone nawr, guys. Ni ennill. Eisiau neud i ar y tren, neu mae'n rhy bell I mynd bell. mas o thing? Okay, fine. Fe'n dal o fewn y predictor. Yeah, Yeah, may as well. bach Can't o predict. Health pack o yma. Dwi'n newid dopio ar ei. Alright, okay, fine. I dod lan nawr. O, na, ddado, teb. O'n i'n mwyn i wedi. Oh, okay. O, fe yma. Os- Mae'n rhaid yma. Okay. Dwi'n dod. Diolch yn fawr. Oedd y pŵer o'r Vengaboys. Helpu. O'n I ddim yn gwrando ar e, I fod yn honest. Achos fi gyda chi ar y clustffonau yma, a wedyn mae teledu yn rhoi'r sain. So, mae kind of yn mute fe mas o'ch chydig, sydd ddim yn gret. Dim Vengaboys. Mae yn endrys, fi'n joio bach o... Dwi'n mynd goni'n cyrraedd hwnna amser, sti. Easy. Oh my god. Oh shit, rwy'n yma. Oh, great. There. O, mae rhywun fan hyn! Wedi ready I ffwrdd. Rwy'n tôn, wedi mwyn. Oh shit! Kill me. Dwi'n cael blymyn lock on thing. Oh, mae'n shit. Oh god, rwy'n stuck. Dwi'n chydig I ffwrdd, sorry. Right, ble ni Whoa. cyddio I?
Nôl i fa ma. Okay. Ond mae hwnna yn y storm. O, nôl i fanna, sorry. Ie. Newydd gweld. Oh my god. Uh-oh. Ie, nhw'n probably mynd i hynto ni nawr. Ble chi? Dwi'n cael nhw bell o yma de. Oh shit, na, dim ond. O, mae tri yna fi. Un lawr. Dwi'n... Dau lawr. Mae fe gyda be fi'n eisiau. Like a good shield, mate. Try hwnna. A fi am Kevin ti. O, mae thyn cael... Dod, mae'r kill yn dod. Ni cael kill, Cerdyn ti? Ie, ni di cael e. Okay, cool. Let's mynd nôl i'r raft. There's nothing in a raft? Yeah, you're chwyth o'r raft. Be sy'n ydweith o'r raft? Revive station. Okay, fine. Oh, come on. Oh, no. Beth yw oh no? O, oedd chydig allan o juice. Ah, okay. Ie, ar y mynydd yna fe. Yeah, we're angen shields. Ie, fi ddim gyda unrhyw shields. Beth os ni'n cael y shields o fan hyn, then symud draw? Ie, we're bound o ffeindio rai shields mewn fan hyn. Ooh, fa ma exposed. Yeah, but... Mae gen i gun i ti, os ti yn. O, i do. Mae'n un powerful. Defwch. O'n i fach burst machine gun. Yeah. O'n i'n gael nhw, so fod... Oedd y tri arna fi. O'n i'n dda... Yeah. Thank you. Ble mae'r cilch yn mynd? Oh my god, mae'r cilch yn symud i'r underworld. Ia, a i just mynd ffordd ma'n llydd. Mae na person efo blymyn... thing lawr fanna. O, mae na jump pad draw fan hyn. Ia, dwi'n mynd i femma, cos mae'n edrych yna'r stwff yna. Cos dwi angen stwff. Ie, mae yna trosor. Cist. Cilch yn symud. Efo blinking car. Deg ar ôl, guys, deg ar ôl. O, ti yw hwnna. Right. Ie, mae'n cwffio i'r north-west. O, oce, mae'n nervous. Loads o boteli. Ie, gweld un arall. Oh my god, mae'n rhywun yn cyddio mewn fanna! Jesus. Cyddio mewn ble? Mewn y blymyn thing. Paid mynd mewn. Oh my god, oedd allan i fan. Gadle, gadle, gadle. Gadle. Oh man, mae'r bloody cilch yn symud mor. Jump in the door a neud rhedeg i ffwrdd yn dwi'n... Ble mae o wedi mynd? Chwn i'n rhywle. Yn ba blae. Shields. Ie. Oh, mae gen i O, na, shields. fi Wait, ready peek yn rai lan o.
Mae yw'r taflu hwnna? Fi. O, rwy'n gallu gweld rhywun, Joe, hwnna. Mark fe. Ar ping. Okay, diolch. O, Nice. dwi'n amdano fo, cos gyda fo stwff melyn. Yeah. Alright, mae'r cylch yn symud I bod yn really fach ar ble rhaid. Oh, mae yna un person arall efo ni. No way. Mae yna 4, ie. Lan ar y mynydd. Get him. Got this, pawb. Amser ennill. Dala... I ni gael... O, gyda. A I fewn, jyst I pithau fo, be'n berod amdano fo. O, wel, mae'n ddod rhwng ffordd ma. Yay! Come on! Come on. Nice. Nath o'n ei lawr I bedwar yn really fast o'n illa do. Yeah. Hey, croeso i'r stream Saint Hakuna. Bydd e'r game nes yn mynd I Castell Doom os gwelwch yn dda. Iawn, dwi ni yn. Iawn. A mae dwi'n eis da iawn, Mr Roberts. Dwi'n mynd am Victory P. Yeah. Yeah. Good. A fi mynd I ti bach, a wedyn ni nôl. Mewn eiliad, BRB. Mae Saint Ddecina yn dilyn.
YPO2 dim 1 dim yn dilyn. Oh, croeso nôl i'r stream pawb. Mynd. Back to back. Hwna'n gofyn am lot. Ti'n gwybod sut maen nhw'n neud y lobbies ma? Un hawdd, neu okay, a wedyn mae'n rhan super anodd. Ond, Ti'n gawn ni weld. gallu custom... Wyt ti'n gallu neud custom games? Yeah. Solo wins, no, ie? Oh, ydy o'n solo wins? Yndi. Oh, okay. Ydy o'n just am a season hyn? Ie. A mae'n set up season. Right. O, ni eisiau newid... Ni'n barod. Ai. O'n i eisiau newid thing fi. Newid e, Oh. go on. Na, Mae'n dweud i ti... Ti ddim neud e. Na, mynd ti locked in, ti'n mwyn cael na. Na, Ie, ti gallu. dwi'n credu. I ti? Newid e i Snake. O, da. O ie, ti wedi. Croeso i'r stream Kiwi. Oh. Na, ni ddim yn gwneud, ni ddim yn gwneud... Na. Ie, na. community Ni yw stream just- heno. Na, Locked in trios yna, sori. trios. Na ffodus. Rai weithio ni gwneud community queues, ond dim heno. Na. Saint Hakuna wedi dweud ti'n mor cool, Mr Roberts. Signed Alex Kendrick. Fantastic. Mae nosil... Hakuna Matata. Ie, fantastic. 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 Han ni'n dod â soundboards yn ôl. Ti'n gwybod bod y meta Ie. oedd... Y Twitch meta oedd gwario lot o'n amser yn setio fyny soundboards. Ie, fi'n cofio. Yeah. A cofio ar Discord hefyd, mae ffordd hawdd o wneud e hefyd, a Ie. ni wedi rhoi, dyma fi, Mario. Cofio setio fyny 64 key y MIDI board fi. A fatha drum machine board fi. Ie. Nawr, actually, fi gallu defnyddio hwnna fel y reswm oedd wedi cael ei creu The drum ar gyfer machine. dysgu music tech. You know, fel y sampling a ti'n fel Ie. innovation, un o'r things fi actually gorfod dysgu yna, so I mean, Castle Doom. Castle Doom, ie. go on te. Ie, Castle Doom da. Mae Doom's Courtyard ar bwysau yn eitha neis hefyd. Okay. Mae gallu wedyn trio mynd i Doomstar os mae'n neb wedi cael e. Eto. Lock in, let's go. Mae'r tŵr hwn yn edrych really cool, fel bod ma'n mynd i bod yn gweithio da, ma'n o'n crap. Cap yn di. Sy'n byd yn efo? O, mae'n dipyn... O. Dwi am... O, ma'n a cwpl o bobl efo dod. Ie, dwi'n mynd i'r tŵr dim o. A bydd fi'n cymryd nhw mewn y Ie. castell. Diolch adai. O, mae'n rhywun wedi mynd i'r tŵr. Cap. O, dwi wedi efo hwn fyny. Dwi wedi efo hwn big time. Ie. Be sy'n agro yr AI? Mae'n ddim siŵr. Os weithiau maen nhw'n eisiau lladd fi, a weithiau dyn nhw ddim. Rwy'n meddwl mae'r... Am y fi'n cerdded mor friggin' Lan i 140 nawr, pobl. Be? Fi lan i level 140. O. Sweat. Sweat, ie. Am y fi'n redeg mor friggin' arall. Na, fi ddim yn benthyg cyfrif unrhyw un. O, byddi'r Doombot ma. A hwn di'r main man yma. Hamad fi'n... No. Hamad fi'n cerdded. Beth ydi gwneud i'r speed fi? What the hell? O, fi gallu clywed... Footsteps. What have I done? Pam di'r walking speed fi mor bloody arall? Wel, wir yn fi'n i gwffio Doom efo dim stwff yn di. Dwi wedi gwneud rhywbeth i'r blooming speed fi, or everyone just like cerdded run mor friggin' arall. Capital.
Is it caps? caps lock. One of them yn gwneud rhywbeth i fi. Oh dear, oh dear. Oh shit. Oh dear. Dwi di agro... Okay, let's... Mae'n agor ni. O, ie. Be di Shuri's Black Panther claws? Maen nhw'n dda, maen nhw'n dda. Maen nhw fel... Ti'n cofio pan oedd fel Dragon Ball Z style season? Ti'n gallu neud ei redeg yn gyflym, like, mynd trwy'r awyr yn gyflym. Dwi'n joio nhw. Dwi ddim at dan pawb, ond... Oes gen ti'r Battle Pass? Na, dim season hyn. Dwi wedi edrych Ma' mae'r da stuff fi ar y y Battle Battle Pass. Pass. Season hyn, dim edrych hwnna. Oes. Great. Dwi'n mynd i becsa am Marvel hwnna. Ma' da fi y Battle Pass. Be dwi wedi neud efo blyncyn... O, oce. Ni fi smocio hwnna. Oh my god. Dwi wedi gato ammo! Diolch Emrys. O, mae rhywun fan hyn, da fi. O, TLT Emrys, TLT! Mae'n pigo lan y stwff. Go on, get him. Get him. Oh my god! Oh my god, Emrys, Sorry, reload! Flipping hell. Ti'n gofio, mae gwn at gael neud y fucking pethau gyd, dwyt? Yeah. Ah. Ia, dwi'n lycio'r thing Hwnna'n drist. Black Panther na. Hwnna'n drist iawn. Ah. Hwnna'n drist. Beth wyt fi'n gwneud i'r brawr fi ddo, pan mae fi'n just stuck a cerfed yn like mor araf? Rhaid i'n Google hwnna. Fortnite. Walking. Fortnite. Stuck. Walking. Blah blah blah. What is this? Ddo i jyst newid gwn mi, fyna pam nes i'n... 9 months ago, bug. Ydy'n bug, just... Yeah, it's a bug apparently. There seems to be a glitch involving walking. Blah, blah, Yn y force walk, hot... Ie, fi gyda'r bug nawr hefyd. Ti'n gallu gweld thing fi? Ti'n chydig yn iawn o'n i fi. Ti'n cerfyd iawn i Oh. fi. That's odd. O falle just... Under movement, find force walk toggle, force walk hold. Mae'n edrych fel mae'n glitchy i fi. Slow movement bug. Hwnna'n annoying. Right, ydy'n well i fi just revive chi gyntaf. Ti'n methu revive, mae rhywun yn revive yn fyna fan. Oh, damn. Oes, sôn? Ond just, ti'n gallu pingo un arall allan? A fi rhywle arall. Os yw'n, os yw'n revive oes. Ie. Queen's Courtyard. O'n i'n meddwl o'n i'n gallu clywed rhywun yn revive o. This hellish glitch i fi. Na, rwy'n fi'n like cerfed yn, like, just rwy'n fi Ydi. just ar stroll. Just literally cerdded. Ie, some toggle rhywun button. yma. I'm sure. Hai ffawn i, fi'n mynd i reboot felly, okay? Fi ddim yn credu oedd na unrhyw un yn y reboot fan. Dwi'n eisiau gwybod yn mynd da. Na, so byddai'n ffain Na. i gael efo na. Ddim eisiau... Chos unwaith fi'n cael eich things, just dim fel time limit ar pryd fi'n defnyddio fe, so that's good. Ie, mae ddim yn... Ys maen nhw'n pri peth na.
Dwi am hedfan syth i'r lle arall am... O. Ie. Nhw'n amlaf dooms. Yndi. Doombots. Dyma ni. O. Cool. Oes e? Iawn, dwi am hedfan syth i... nôl stwff. Cos fydden nhw... Reboot o dau yn ni. Do. Ie, ie. Sick. Be o ti'n meddwl oedd yn individual o ti? Ie. O, na. Ers llawer yn mynd hwnna. Ti'n gallu neud e, ie. O, mae gen As long as mae fucking walk- rhywun o'ch tîm... Oh, no way. O'n i ddim yn mynd i gallu. Dwi'n mynd o toggle button, dios di. Pa toggle ddo? Dwi ddim yn Dwi'm cael yn gwbod. toggle. Right, na i dod i ti nawr i gweld os fi'n gallu... A dwi ddim yn mynd i helpu, but o leia fi'n gallu cyfro ti. Dwi'n ei shotgun. Dwi'n Doom's Dyna fi. courtyard. Cos... Maen nhw so yn mynd i hamro ni fanna. Ti stuff in it? No, it's not bad. Mae fa ma yn... Mae Slim yna iechyd, ti King. angen iechyd. O, oes gyda ti, ti eisiau Flowberry Fizz? O, ie. Achos mae dy fi loads, but... Faint ti eisiau? Handful scarf. Alright, go on then. Diolch yn fawr. Dim problems. ti. Starship O, Kiwi. dyna gyd oedd dy fi, Christmas sorry Stream, mate. Starship Kiwi. Maen nhw angen cael Menig Doom. Ni di cael nhw o flaen, maen nhw'n gwych. Mynd Dyna. Brawlers background tro nes, a mae loot arbennig yn Avenger chests. Dwi'n Okay. dwi'n Dyna'r... Oh. Pam oedd y... Yr AI yn just bwrw hwnna? Whatever. Dwi di aggro nhw. Falle. Ti bump o mewn i nhw rhywbeth. Na, fi'n Ddim ar gwybod. ffordd beth. Risky. Oh no! O, ti round yn neud e. Dwi'n Ti iawn. di lladdu hi? Na, dwi'n iawn. O, diolch beth. O, mae'n methu nofio! Wyt ti'n o diffri? Mae'r glitching yn meddwl rwy'n methu friggin nofio. Dwi'n meddwl bod ti pwysio fath o mistakes, di. Ie. Beth? Like, beth Dwi'n ydw fi'n gwbod. pwysio? Gwybod. Unrhyw un yn y chat yn gwybod beth di'r glitching, like pam ydw fi'n cerdded. Rwy'n gallu rhedeg os yn gwasgu shift, o wedyn os yn just like stuck walking. O, na. Beth os ti'n plug o controller mewn, neu ti methu newid nhw hanner ffordd? Na, ti methu o'i ti, achos mae'n newid of lobbies a stuff. Yeah. Dwi'n credu. It's like rwy'n stuck mewn aim down sights neu rhywbeth. O. Hydrate. Cofiwch hydratio. I panad. Hydrate. Yeah, Ooh, mae gen i peps. Actually, mae gen i actual dŵr fan hyn. Good Diolch yn job. fawr. Ni fanna. Some point yn i Doom's course yn byd yna. Yma un... Oh, you know what? Ti angen, ma angen jetpack arno ti, o. Falle Ie. bydd e'n dod â'r problem yma mas then, a bydd e ddim yn problem. So le os ti Ie. gallu hedfan yn uchel, Auto bydd hwnna'n numlock well, is equal. well na beth sy'n digwydd ar hyn o bryd. Horse walk, toggle. Ooh, what is that? Ah, falle hwnna. Wonder os mae'n rhywbeth yn y loop deck dyma neu fe. rhywbeth. Comma, a comma key. Right. Yeah, toggle walk, mae'n y bottom sy'n gwneud get a deal sign to gael hwnna. Yeah. It's the comma button ar keyword hwnna na. Oh, Saint Acuna di clicio comma i stopio. Diolch yn fawr, diolch yn Da fawr. iawn, bai. Good job. Cheese. Dych chi o'n car? Ah, O, mae yna car uwch ben ni, ddo. Mae'n rhywbeth newid... lan. O, mae'n rhywbeth newid cyrraedd. diolch am y pro Ie. tips ac hwnna. Yeah, good job. Ti'n gallu cael hwnna, os eisiau. Na ti gyda gwell. Mae'n rhywbeth yma. O, bwcyn... Car Oen. uwch Red ben. line. Wel, Ie, oen yw hwnna. Hello, dwi'n mewn camera. Cool. Oedd hi ddim mewn car pryd wyt ti'n gofyn. O, iawn, Na, oce. na, na. Oedd na rhywun di pasio mewn car. Fel, Dwi'n isio... Health? na, fi'n iawn, dwi'n iawn. Heist ar y... Ie, mae'n... Ie,
Ble ni'n mynd? Rhywle yn y canol. O, ie, be ma. Oh my god. Gary cywir fyna. Reit o fi pobl ar ping. Be ti'n gofyn o? Pobl ar ping. Okay. Ydy lan o. Dwi'n methu bod yn drwy. Ie, dwi... Mae yna thing yma. Go fi ffyrdd. Entans yma. Dwi'n methu bwrw fe, though, either. Mae o. Fel yn syth, da. Yeah. Dwi wedi cael e. Y swe, ma'n teimlo fel bot. Ie, falle bod nhw'n bot. Fi'n gwybod pam ddo, achos... O, na i cael hwnna. O, swn i'n siarad. Dyna beth sy'n siarad, ie. Na i gael hwnna. Enjoy hwnna. Ac eich, dilli... O. Mae rhywun yma. Mae rhywun... O, falle ar y pont yw e. Mae 2 person yma. Mas yma, un ai ar y pont. Mae rhywun yn seithi at ei. Oh, come on, reload. Oh. Oh, what a good nice. Pwy efo'n llafeg at cael y gun? Fi. God, Diolch. cael first Diolch. dibs ar y gun te. Diolch. Dwi'n piws yna. Diolch. Mae'n neis. Ti wedi gweld nes i gael e gyda'r dwylo Shuri's Black Panthers claws? Ie, dwi'n... Mae hwnna'n rhy mel i fi. Iawn. Mae'n risky yn dyw e. Ynddi. Ond mae'n fel mae cymeriad fi'n jittero, fi ddim yn gwybod pam beth sy'n digwydd, ond mae ddim yn redeg yn llyfn. Ie. Nawr mae yn, ond pam fi'n neud e gyda fel... Actually, wait a sec. Oh. Beth ydi farn am Ynys Dŵm? Ie, rwy'n hoffi Ynys Dŵm. Mae'n usually stuff da fyna. Sa'n credu ti gwybod sut i gyrru. Na, mae'n... Dim ar ffôn, no. Gall gyrru yn y... IRL. Bydd yn default of a thing, mae'n ydi. Mayonnaise peryglaeth yw'r bot gorau. Mae'n a henchman Doom o'r enw Joseph. Joseph Sigma. Oh gosh. O, mae'n ddau person yma, watcha. Right? O, na, ffordd ma. Oes na wordplay yn mynd ymlaen efo'r enw? Falle, ie. Falle ffrind o'n nhw neu rhywbeth. O, maen nhw'n mynd am y... O, na fa. O, oes yna 2 set o ceir fan'na, ie. Da ni'n reit exposed, bod man nhw'n dan. Ie. Ond mi bai bod ni'n mynd am yr ynys ac yn Rhaid ni fydd. Ie. Dwi'n gwell cyn na hwyrach achos bu gyda nhw loot gwell. Be ti'n meddwl? O, mae'n un glas. O, mae rhywun car ddo. yn dod ato ni. Oh my god. Oh my days. Mae'n dod ato ni yn y car. And like, just R4 guns mewn fan hyn os rhaid ni'n eisiau shotguns. Okay. Watch out, man. Oi, mae rhaid... O, mae'n dod yn y car. Ah, mae'n ffain. Dwi'n mai nhw. Mae lots of guns porffor fan'na. Be nhw wedi mynd? fine, O, I rhaid know. gwael nhw lan fan'na. Ar y station.
bugger. Ready i ffordd mewn y car. Ie. Mae car nhw bron a... Sorry. Eisiau dilyn nhw yn y car? Beth oedd fan hyn? Monarch pistol. No, pai ffain i then, nawn ni aros gyda'n gilydd. Mae nhw. O'n nhw wedi mynd o'i ffwrdd yn y car sy'n lot o bwynt. Ti eisiau neud yn y car yma? Rwy eisiau AR gwell. Ie, dwi'n... Like, rwy just ffeindio right piws. Ond i'n rhaid y bont ma da a trio anelu at fama. Ie. Okay. Mae o'n high ground scenario ni ond di. Ie. O'n i ddim gyda jetpack, so... O, watch out, mae'n rhaid yma. Full squad o hwnna. Ti eisiau neud yn y car? Rwy'n iawn, diolch. Ond o'n dan Ie, O, mae'n rhywun... A mae'n rhaid dan ni yma. O ie, yn y car hefyd. Gadael nhw. Am hwn, ben i hun. Pwy? Lawr. Dwi'n stunned, lle. Mae yna rai efo, mae yna, like, yn dod lan. O... Be wedi just neud y bomb yma? O, mae car... Eisiau neidio ar y Oh trin? my god, mae'n symud yn nuts. What the hell? Oh my god. Neidio ar y trin, achos mae hwnna'n Mae'n mynd good allan option. y kill. Ie. Ti'n hack o'r chest. Ie, mae'n mynd allan y kill. Ie, sy'n O am ie, amser. okay, fine. Mae'n stuck out yn train na. O, nhw wedi seithi fi. Damn! O, ti'n gweld nhw? Dwi'n right ar bwys fi. There you go. Knocked in. Oh, come on! O... Beth ti Emrys? Cael y juice fe. Beth yw'n cool? Hwn o lawr. Mae un... Ar y... like, Ar y... Ar y... army. O, ni lag. Ie, mae'n rhywun to fi. Dwi'n mwyn gofio surveillio hwn, da. Ie, mae'r Doom Gauntlets yn wych. O, ydy wedi cwmpo lawr? Dwi'n meddwl mae Do, cael mae eto na. O, oce. Cwestiwn yw, oes na lle arall i... reboot? Mae Mae'n rili yn. symud. Na, na, go Mae'n for rili it. symud yma. Mae rhaid ti'n mynd amdano Mae'r nhw nawr. cylch mor fach, Tiny. does dim Ydy. amser A dim ond mae 7 person, rhaid ti just trio cletio fe. Maen nhw'n mynd i bod yn... O. Ti'n gallu neud e, o? O, sy'n ammo? O, loads yn nhw. O. Mae'r Doom Gauntlets yn... O, neidio yn y car am cover. Er mwyn cael y splash. Ti'n gallu splash dy hun yn y car? Funny enough. So ti'n... O, o gwym. Oh, unlucky. O, gyda... O, gyda car ti'n car? O... Gyda dau tol fi. You're right, the canol. Ie. Right, beth yw plan am y run nesaf? Ni'n mynd i... Beth nhw'n dweud yn y chat? O, sbecyn, dos o. Oh. Brawlers Battleground. Beth ti'n dweud? Mynd i Brawlers Battleground, a wedyn i Redline Rig. Eiddiol. Plan. Syniad good? Syniad dau fi? Le mae hwnna? Le mae Brawlers Battleground? Brawlers Battleground. Drop your Brawlers Battleground. Cant bits. Alright. Brawlers Battleground. Ni'n hawdd i perswadio. Na, bydd yn... Yeah. Based on Greek mythology. O, dwi fyna. Ah, dyna. O, mae'n rhaid ar y dechrau. A wedyn Okay. mynd i'r chwith Redline Rig. Alright, syniad da, plan. Oh na, paid stream sniper. Ystod chwaith, fi ffein, Ginny.
Yeah. Timo gyda ni. Yeah. Got banned on team, wyt ti? Yeah. Major lawr, yeah, syth, yeah. syth. Yeah. Na, fi'n gyfad, John. Dwi'n mynd fyma, na i meetio chi fanna wedyn. Mae'n Mae yna lot fan hyn, oes e? Oes? O, mae'n AI i fi heirio yma. A heirio fe, fi gyda gol. Bloody gun. O, sef o? O, rhywun safety. Ah, sugar. Mae rhywun lan fan hyn. Yeah. A nhw'n just yn emote arno fi. Achos fi lawr. Naros. Iawn, O, gyda AI. nhw'n cheeky. Nhw just yn tablu fi off o... O, yn credu mae sweat i gyd yn goffon fan hyn. Dyna pam. Ridiculous. Iawn, Alpha. Actually, dwi'n meddwl sut mae Owen yn dal ei dir. Oh! Right, i ti di marw? Na fi heb. O, mae boi just tu ôl i ti. Gwylio. Run! Oh, man. Ond falle... Na. Fi just lawr fan hyn. Just cael card yn fi os ti'n gallu. Ti gall go am Oh, nice. Rwy'n na un person ar, rwy'n gweld rhywun arall. Yeah. Iawn, na. Kiwi'n dweud roedd hwnna'n ni. Yeah. Oedd fe? In un gêm? Waith fi lladd ti. Dwi'n mynd das mae stream snipio yn gweithio. Na. Just Y dechrau siawns o ti gêm yr un pryd. yr un pryd, ond y siawns o to actually ffeindio'r un lobby yr un pryd. Mae'n un eitha Ie, slim. Fi'n credu maen nhw'n cael laugh, really. Saint Acwn yn dweud, Oedd y rhaid fi Darkos lladd wedi ti, llafu. Mr. Roberts. No way! Yeah, gallwn ni gyd dweud hwnna. O, tia. Di bron, Kyle, ni bron. Ni'n sigma iawn. Oh, no. Ond y reboots fan o fe, mae dwi'n gwybod pam eisiau dig ffwr. No. Dwi'n ffordd fan y hwyr yn ys. Na, reboots fan. Ah, yeah, diolch. Alright, dwi'n nôl bod yw'n actually lladd. Reboots cael required. Ah, what? O! Ond ydyn... Dwi'n fi AI friend efo fi ddo, so... Ti'n lygys. Nice. Good job. Le mae'r... Mae'n cofio, mae yna un mewn fyna wedi cael. Le mae'r blymyn... Avenger boxan? Oh my god. Fi eisiau cael loot gwell cyn symud ymlaen os yn bosib. Achos mae dy fi rubbish fan hyn. Shield. Off i shield. Dyna yw combo. Dau peth wir yn joio. Gwb na rhywun. Yeah. Shield a... Ydy agor. What's it called? Jetpack. Jetpack a shield a falle rhywbeth fi'n gallu cael fel sniper type. Ie, some sniper yn y bydd agos. Na. Ond, you know, un AR sydd gyda scope digon bell hefyd. Fi'n gallu neud hwnna'n oce. Achos pan ti yn yr awr gyda jetpack, ti eisiau rhywbeth sy'n gallu safety Wedi galw lawr box. O, iawn, oce. Eisiau mynd i'r box ac Redline Ridge. Ie. Oedd yr un oedd Right. Gat yn dweud yn da. Trio mynd ar Ynys Dŵm, mae hwnna'n her. O, beth yw porffor hwnna, actually? Gweld rhywbeth porffor hwnna beth. O, mae yna rhywun o. Oh, just... thing. Oh, dim byd.
Special. O, pwy sy'n sydd y... A rhywun. Ie. O, please. O, fi'n gallu gweld e. Aido. Mae'n dod i ti, mae rhywun... O, hwnna'n bot ni, ydi e? Ie. Ah, oce. Dwi'n mynd am Ynys Dŵn. Dŵn mae Starship Dŵn. Kiwi wedi dweud. Ie, Uh, gall ni. O, dwi'n mynd am y... Ond i gallu, mae'n reit lan y to... O, na, mae'n allan y map nawr. Mynd am y drop, ie? Ie. O, ti'n Ie. gallu cwmpo lawr fan'na, o. Na. Redline Ridge hefyd yw'r chat dweud yn dda. Okay. O, ti wedi cael jetpack, good. Ydy'r thing odd yna lle o ti'n cerdded wedi stopio nawr? O? Ie, rwy'n gwasgu'r coma. Oh yeah, rhyw coma, sut- sorry. Sa'n siŵr? God, short-term memory, oh my god. Yeah, fi'n cofio rhywun yn dweud ar y chat. Silly. O, mae fa... Oh my god. Methu seithi. Knocked. Oedd y shield fan Fi. Oce. Hey, close quarters sovereign shotgun. Shield Mynd a i jetpack redline fan rig hyn. nesa. O, ydw i'n gallu cael e? Yeah, mynd am fe. Oh, amazing. Rwy'n a bit down y dro. Na, yn byd. Mynd i O, redline rig nesaf. Yeah, let's mynd. O, fi gyda un. Redline rig. Redline rig. Dach chi'n mynd, dach chi efo shields yn dach? O, dim y shields, hover thing yn dach. Yeah. O, fi ddim gyda... O, ie, fi yn, actually, Ydy sorry. jetpack mewn Jeez. Cymraeg. Jetpack yw jetpack, fi'n credu. Ie. So mae jet yn jet a pack Ie. yn pack. Just efo cat dim K. Yeah, yeah, yn Fucking union. jet. Dewch ar the feckin' jet, please. Oh, god. Be Unig peth rwy ddim yn hoffi cael like a backpack stuff. Fi'n Rwy'n joio. Na. methu like dal shield ac Mae'n awesome. health. Ar Ie. un pryd. Like rwy'n hoffi cael shields ac health. Ond efo'r jetpack a like war machines on. Ie, fel a dwi. Ti'n gallu cael shield a jetpack? Ie, mae gen i'r... Oh. Oh, war machines auto turret fan hyn. Ah, okay, cool. O ie, na i cael hwnna hefyd os mae'n mynd am ddim. Gofre? Diolch yn fawr. So mae hwnna'n handy jyst er mwyn gwybod pwy sy'n o gwmpas ac mae'n auto jyro fewn Yeah. thing. Yeah. Fi eisiau A-honest. O, Neisa. cwestiwn gan Starship Kiwi, beth yw'r hoff gan sydd yn Fortnite? Hoff gan yn Fortnite. Ahan. Hmm. Ti'n meddwl fel Wel- yr emote canu o'n a stuff O. neu? O, Roedd rhywun yn just mynd lan zipline. Fi. Fydden ti? Ie, fi o. Ei, pwy sy'n revive o? Fi ddim, de. Rwy'n Nid clywed fi. revive fan. O, mae na... okay. Oh, ie. Yes. Alright, mae'n kitted allan nawr. Yeah, dwi'n eitha hapus gyda loadout fi hefyd. Loadouts fi yn cap. Rhaid ni fod yn ofalus o'r storm hefyd. Hmm. Mi gofio symud cyn bo hir. A munud cyn fe cael. Y jam track. Sa'n siŵr beth sy'n actually ar y jam track. So hwn yn yr, Ydy hwn yn y game like Guitar Hero? Ie. Ie, rwy'n ddim really chwarae hwnna. Not my thing chwaith, really. A rwy'n caru guitar. Rwy'n actually dal yn chwarae... Fi di hanes Lego Star Wars, wan. Lego Star Wars? O, Lego Fortnite. Lego Fortnite. Okay. Mae dal o gwmpas, mae pobl yn defnyddio fe er mwyn just farm o XP fi'n credu, ond dim... Yeah. 50 in. Collect armor.
O, i siwn hefyd. Ond 25 mis- points ar mission. ôl. Oh, good. Thing, ie. I think Ooh. Ydyn ni sa? Unwaith yr wythnos fel arfer, ni'n Ie. neud stream. Ni ddim really cael schedule. Na. Ni Mae pwy angen- bynnag ni ar gwmpas, Ie, really. ni angen cael schedule. Ie. Ni'n trio gwneud unwaith yr wyth. Ie. Os hwnna yw'r fel yr rough rule i gallu cadw Ie. at, bydd hwnna'n dda. Os ni'n gallu llwyddo i wneud unwaith yr wythnos. Ni Ie. ddim yn ffussy am... Ie, Os... dwi'n seal fel Mae yna. just... Ie. Dwi'n mae sy'n neud Emrys- unwaith, ie. Ie, Ie, Emrys ie. yn stream o lot fwy llawer. Regular. Ie. Mwy gyson, ie. Fwy gyson. Dwi'n A channel. alternatio rhwng Ie. Black Myth a Rally ar hyn o bryd. Okay. Cymrymni! Ie, fi'n arfer mynd i Cymrymni. Blynyddoedd yn ôl. Rwy'n hoffi fe. Beth yw... Mae Peabody yn rhaid i. O, fi ddim O, eisiau. mae yna seithi lan fyna. AI, ie. Na, mae yna person yna awyr. O, Paid roi position i fe. Ni charge fe. Dwi'n mynd ffynna gyda. Na, mae yna dau. Na, ni mo AI efo oedd. Ie, mae yna dau tîm yna. Ie, mae gen i YouTube hefyd, os ti'n gwneud exclamation mark YouTube yn y chat, bydd ti'n cael link i fe. Ni cael, like, o fideo ni Oh di shit, upload no, ers gong fi. No, gong fi. 2016 neu rhywbeth. All y holl streams, holl Fortnite streams hefyd. Gyd ar y YouTube. Ti'n gwybod hwnna, Morgan, so mwy yna? Ie, oedd na person yn ar bwys y volt. Ond fi ddim yn gwybod os nhw wedi Na, redig off. ni di No. gyrru ffwrdd i'r Southwest. O, mae fe'n dod mas o'r volt nawr. O, Lawr. Dai. Mae tri nhw. Dai lawr. oh shit, mae yna tîm arall. Dwi ddim help Oh my at god, all. what was that? Dwi absolutely ddim help. So yn dod ar ôl fewn di ffwrdd. Dim clem beth o fe'n cael, rwy'n cael full shields. No, a don't. Like, stab fi mewn literal 2 shot. No! Beth o hwnna? O'n i'n litio oedd 5 health. The hell? AI fi'n... yn awful. Beth o yw hwnna? Oh, sugar. Regroupio am eiliad. Oh, sugar! Sorry, pawb. Mae Arsenal y peiant ryfel yn Sigma. Ti'n iawn, mae fe'n sgrif. Oedd hwnna beth o'n cael fi? Roedd rhywbeth yn just like delete o'r shields Smash ni it ti. yn instant. Oh, dyna'n rhwystredig. Fi'n chwarae hwnna'n anghywir. A dwi'n third part yn i fanna do. Yeah, dyna oedd yr issue. Reit ni'n landio, ddim siwr, ble ni'n landio trwy? Byny lle mae'r Ble mae'r flight path. Dwi'n mynd i trio eto. Ie, trio eto, beth yw'r flight? Yeah. Hwn bydd y game olaf i fi, so na Ie. ni trio ennill. Be bynnag sy'n digwydd, a na i neidio off, ond... Ei, ni di cael Victory Royale, Win. cwbl o fewn yr... Ni wedi cael win. 3-4 i chaf. Yeah. Red line rig, please. Red Okay, line rig. gawn ni weld. Si bron prynu pethau heddiw. Dim ond allan to fori, Space Marine 2. O, hwnna'n edrych cool. Ie, Yndi, sgwyd fi ddim profiad Ie. o gwbl efo 40... Warhammer 40k. Ie. Okay. Ond mae'n edrych yn insanely da. Yeah? Yndi. Yeah, fi ddim wedi chwarae un o'r Warhammer games achos fi ddim... I don't know, fi just ddim wedi gweld e fel rhywbeth fi'n credu byddai'n enjoyo. Ond... Mae'n sy'n edrych yn ddryd, a mae gen i digon o hobbies dryd. Yeah.
There you go, let's mynd I red line rig. Pam na. Okay. Iawn. Okay. Mae'n syth, neidio syth ban. Yeah, something good. Choose drive. Oh my days, it's way o flaen fi. Nes I effio drop fi, so dwi'n rili ar e. Dwi'n reit y cychwyn. Uh-oh. Dyma'r box hwn. O fel. Dwi'n gael y boi AI eto. Ie. Ta Yes, dwi'n wel. yma. Waitus Ble yma. ma'r... Aha. O, ma... Ydych chi... Mae'n y foi yna fi. No. A fi allu gweld ti o. Yes. O, mae yna 2 person o gwmpas. Fi allu clywed y footsteps. O, no, no. Lawr am camp shooting. O, no. Oh shit, da un o... O, crap, dwi'n ffog. Sy'n iawn lawr fan o'r Na. Na, fi ddim, fi ddim. O, Yes! Dwi wedi wipe y squad. damn. Right, dwi'n mynd I just neidio lawr. Oh my god, what happened? Beth I people fyna? Mae boys fan hyn, mae 2 fan hyn. Iawn, eto fan, dwi wedi squad wipe nhw yma. Oh, mae'r pistol yna, mor. Ass. Damn it, nhw wedi cael ni tro yna, rwy'n meddwl. Yeah. No. Nes mae Emrys yn gallu cletcho ni I cadw'r noson I fynd. Oh, man. Damn. Go on, Emrys. Go on. Go Rwy'n on. switcher I Ti'n gallu stupid neud e? pistol yna. L womp womp. Yeah. Yeah. Yeah, oedd hwnna ddim moment gorau. Da. Ond, yeah. Ydych chi'n fan yn yr oeli, dwi'n yma. Yeah. Mae'n syniad o squad yma. 2. Yeah, ble mae nhw. O ie, dyna fe. Oedd rhywun... Gwylio, mae un o'n nhw gyda jetpack, so... Oh. No! That's what I mean. Mae hwnna Da iawn. mor na di cymryd. Mae'n good, though. No! Rwy'n ni'n wipe nhw tro daff a nhw wedi cael ni tro hyn. Good. Good. Hapus. Oh, good, though. Noson good. O'n i'n eitha hapus, do hwnna. O, rhaid gweld yr elite skin fel nhw'n cael. Taste da. Yeah. Blast da mewn skins. Yeah. Yeah. Dyna ni. Dyna ni. Good, though. Hapus. Yeah. Hwna good. Good sesh. Oh, wel, un win heno. Un trios yn, hapus efo hwnna. Yeah. Hwna good. Fes e, ni wedi ladder ti. Ond yna trios Ni wedi lladd ti. Ond yna trios cantaf. Ni di gwneud ers. God.
Na, dwi'n just wytho do. Dwi'n just gynt do. Ie, Oh, ond... ie. O'n i ar y Switch, so... Okay. Seriously. Choose count of our stream am like 6 neu 7 mis. Ie. Ie, ie. So hwnna'n da. Hwnna'n da. Ie. Oh. Rwy'n hoffi Fortnite eto nawr. Wedi mynd yn da Ie. eto. Ie. Ai. O'n i yn chwarae fe, like, gorobod. Blwyddyn yn ôl. Ie. All ar y Fortnite grind nawr ydw. Dwi'n dangos byd i state video games yn y Mae'n blwyddyn. wir. O, mae hynny'n mynd i troi mewn i depressing moment now. Go on, Emrys, cael ei mas o system ti. Fi deall beth ti'n meddwl, do. Achos does dim originality. Does dim originality o gwbl. 50 hyn te. 50 hyn. Ie, ond mae hwn yn... Sa chi'n just yn prynu Street Fighter the Tekken? Sa ni fel mwy o choice? O, na. Street Fighter the Tekken. Dim i fi. Ne, Final Fantasy 14. Oh god, oh my god, hwn yn just yn amser hole. Os mae hwn yn fath beth. O na. Ti'n gwybod beth, fi wedi bod yn lawrlwyth o PS Vita games, right? A ti'n gwybod y rai fi'n cymryd off yn gyntaf? JRPGs. Dyna'r peth gyntaf, achos fi ddim jyst ddim gyda'r amser, fi ddim yn mynd i buddsoddi'r amser. So, ti o'n gallu cael 500 fel bubble o fel game arno fe, a mae dy fi 1 terabyte SD card. So dyna be, fi'n ffiltro trwy nhw, trio chwarae 10 eiliad o pob game. Nope, nope. Delete fe i gallu cael, fi lan i fel M fi'n credu. M yn y wyddor. So, yeah. Yeah. Mae, Starship Kiwi, Saint Acuna Tir, Sigmas, heno. Da iawn. Yeah. Os dyna oedd y ti, then fair enough. Beth ydy'r lingo dyddiau yma? Ohio Riz. Oh na, Sigma, fi ddim yn Ohio gwybod Sigma Giat neu rhywbeth. Yeah, Kiwi, dude. Yeah. Oh god. Ond ie, rwy'n really edrych ymlaen i chwarae Astrobot. Rwy'n caru'r Astrobot, yr un just ar y PS5, beth i gael yna. Pan ti'n gwneud playthrough o fe? Dwi wedi platinum o fe. Oh, wow. Yn barod? Na, dim un hyn. O'r un hyn. Oh, okay, yeah. Yeah, byddai'n probably cael yr un newydd hefyd, achos fi enjoyo yr... Fi'n enjoyo nhw. Poster. Like, ers pryd y games wedi dod efo nice poster. I'm like, oesol. Na, nhw ddim yn rhoi unrhyw beth am ddim. Y peth yw, right, mae CDs yn scratcher, dyna pam mae popeth yn digital dyddi yma, achos mae drive PS5 fi yn bach yn dodge. Mae fe'n mynd yn, yn barod. Fi ddim yn... Fi'n nervous achos mae PS4 Pro thing fi definitely outdoors, achos mae wedi dechrau torri'r CDs, fel crafu ar y CDs. A PS Pro? PS4 Pro, yeah. So hwnna, so... Exactly, so... Rwy'n hwnna'n peth efo'r Xbox 360 sgreifio, cofio? Yeah. Os rwy'n ti'n, like, tipyn nhw drosodd, bydd e'n just big old big rut mewn o blymyn discs ti ydyn nhw. Dim yn impressed o fe o gwbl, ond mae PS4 Pro yn neud rhywun peth. Mae Rayman Legends disc fi yn 50-50 nawr. So nawr, mae'n kind of gorfod i chi prynu'r digital o popeth. Wel, ar y dyddiau yna, does dim really rhoi digital, efo. Like, dwi wedi bod yn chwarae... Na, ti'n iawn. Motorstorm. Like, dwi'n mynd nôl i'r PS3. Okay. A dwi wedi bod yn chwarae Motorstorm. Dechrau chwarae hyn trwy eto. Friggin' amazing game, Motorstorm. Yeah. Friggin' love it. PS3. Chdi emulate PS3? Ie, mae hwnna'n weird. Dyna sy'n nuts o fe. Crazy times. Os chi'n newid yn gallu streamio a hwnna. Yeah. Like, biggest though, like, pam is there no remake of Motorstorm? Come on, ni cael Motorstorm Pacific Rift, a wedyn Motorstorm Apocalypse. Remake them! No more da! Just remaster them. Please. Na, mae tîm yna neu rhywbeth arall fan. Dydw? Evolution, rhan nhw'n... River Evolution yn cael ei cloi lawr. Ac... Windy Codemasters, rhan efo? Iawn, yn kind of sense. Ond mae Sony wedi dal y rights am Motorstorm. Cool. Right, fi'n mynd i neidio off nawr, guys.
Nos da, Morgan. Dwi'n di gwffio ar y we, wan. Cwffio ar y we, Street Fighter, fe? Street Fighter, ie. Hwna di. Os ydych chi'n cymitio i games gwffio, so ni'n rhoi hwn, so rydyn spare mi chi. Mae'n tempting achos fi'n hoda, ond na, fi ddim yn... So mae gen i hwnna, yr un bach, a wedyn dwi wedi cael yr un hwn an. Which dwi'n lyfio, a dwi eisiau gwneud gwaith cael fan o. Nice. A gyda fi'r OG yma. Right, Nice. dwi off. Like, dwi wedi trio chwarae, like, Mortal Kombat X. O, Mortal Kombat dy'r unig un dwi ddim yn chwarae. Rwy'n just gwael, rwy'n awful at. Perhaps bydd fi'n, efallai bydd fi'n gwell at Street Fighter. Rwy'n just methu chwarae nhw. Like, rwy'n swned ar y bloody tutorial at Street Fighter. I just think... Oh, it's all about the fundamentals. Rwy'n methu cofio, like, y holl, you know, y combos and stuff. Just methu cofio nhw. Rwy ddim yn cael y dexterity. Drive Club, ia. Nath, o game dwytha, Evolution Studios. Drive Club. Nhw ddweud y PRCs ar y PS2, o'n i'n gwybod yna. O'n i'n pwydyn oedd hi'n crap. O, Drive Club yn awful, oedd. Dwi'n cofio fatha PS4, fatha launch event gynta. Ie. Ac oedd y boi'n siarad am Drive Club. Oedd ffordd o'n siarad am ceir, fatha oedd o in love efo ceir, e. Oedd clip reit, VR. Oh, yes, so made... Yeah. The team have come out to... Yeah. Onra, shit. Game of the chwarae. Codemaster Cheshire. Merged Criterion Games. Criterion Games, ie. Be maen nhw'n neud ydy yma? Nhw'n y Burnout, e. Burnout 3, ti'n chwarae ar y PS... O, na, PS2 yna. Burnout 3 Takedown. Good game. Saint Cynna dweud digital yn fwy cheap yw nhw'n creu. Yeah. Beth yw efo, like, a digital ones? Like, pam ydyn nhw'n mor ar un pris? Cos o'n nhw'n gallu, ie. Yeah. Maen nhw'n like ar un pris, ond rai fi, maen nhw'n mwy, hefyd, mwy expensive. O'na game oedd allan weekend yma, lle o'ch ti'n... Ie. Chdi'n cael early access, 3 diwrnod early access, ond oedd y servers i lawr, so oedd y pobl wedi talu am early access, dim yn cael early access, cos oedd yn cymryd 3 diwrnod o'r sortio. The hell's most of RC? Mae na game oedd arfer bod ar PlayStation 1, Vault RC. Mae na spiritual successor i hwnna i greu hyn o bryd. Ie. So hwnna dechrau your type of game. Beth ydi hwnna? Fatha game... Ti'n mwyn cofio Vault, PS1 game? Vault, na. Revolt. Revolt, de. Na. Revolt, mae'r Steam yd. Recent game, lle ti'n rasio, beth ti'n gael fo? Remote control cars. Stuff. Hwna di'r aesthetic. Yeah. Oh, okay. A dyn, mae na rhywun yn neud bath newydd. Dwi chwarae Onrush. Roedd hwnna'n like spiritual successor i Motorstorm, roedd y pobl Oe. creu Motorstorm mynd i Codemasters, so nhw'n creu Onrush. Roedd fe'n okay, roedd fe'n alright. Ie, ie, oedd o'n... Roedd ddim o Ath y servers yn rili ars fyny lot yna. Na. Be mae Codemasters yn neud ydy yma? Dyn nhw'n just neud ydy yn disbeth, just y fucking... I'm sure. Ydy just neud F1 a WRC. Motorstorm though, and just... Amazing. Right. F1. Diolch yn Garfield karting, de. Nah, mae ddim quite Garfield kart. Dirt 4. Dim diwethaf Codemasters te, just F1. Dirt Showdown cyn Dirt 4, what? Dirt Showdown, yeah, roedd hwnna'n like weird, like little spin-off like that. Yeah. Dirt 4. One of the...
Dwi'n rhoi di bod mor enthusiastic na bod eisiau Dirt 5 fyd o'n i'n lycio. Yeah. I just like my rally games, Yeah. Gifio Colin McRae's i gyd. EA di BRC di fatha Colin McRae newydd, fatha gyn Codemasters, a fatha, mae'n bug ar y PC, lle os ti'n chwarae'r stages yn time tile mod, mae'r brightness yn washed out i gyd. Oh, yeah, rwy'n cofio ti dweud am hwnna. Yeah, so... hollol stupid. Yeah. Ond dwi wedi dechrau gwneud season mod o hwnna a streamio fo. Cos, Nice. a dim, dwi'n cael un restart i bob rally. Yeah. Mae bob rally yn 6 stage, dwi'n mynd yn digon teg. Ond first rally of the season, nes i casio allan, so... Nice. So, yeah. Ydy EA Sports WRC eith, like, mwy fel di rally? Na, Yndi. Ie, Dirt Rally ydi o. Mae mwy sim. Yndi. Nice. Rwy'n credu Mae bod... Dirt Rally 2 well, mae'n edrych yn well. Cos oedd nhw eisiau engine o hynna'n. Ac oedd nhw eisiau Dirt Rally 2 a Dirt Rally efo yn eisiau Game Engine Codemasters. Lle efo EA WRC a nhw eisiau Unreal 4 yswm. A fatha... Mae yna Ego Engine. Ie. So, a lot o Ego Engine. Dwi'n meddwl Ego Engine dal yn cael eisiau i'r F1 game, os dwi'n cofio'n iawn. Ie. Os ti'n mynd i switch engine, dos i Unreal 5 e. So... Ie. Ie, di EA, bydd i'r F1 game. Hynny... Ond oedd EA F1 24 bod yn crap yn cychwyn, cos oedd y tyre models yn hollol stupid. Ie. A parin EA? EA 24. Ie, sbe? EA 24, F1 24, yn eisiau'r Ego Engine. A maen nhw'n dynafio Unreal am rally game ta? Bo. Ond un sy'n honni i nhw cael game i os o'n gallu mynd off yr Ego Engine. Ie. Ar gyfer F1 blwyddyn nes... Amlwg mae F1 game neu mwy. Ie. Red Legends. Ond oedd yr Ego Engine edrych yn dda, ie? Ie. Ynddo fo. Dwi'n man ar y symeg pam. Just all... Unreal 4 ffordd allan pob yn symud i Unreal 5, ynddi e? Ie. Whatever. Unreal Engine 4. An odd, like. Bob dim yn Unreal 5 yn. Ie. Diddorol. Anyway, mae'n meddwl mynd i diweddu'r stream fanna. Ideal. Diolch am pawb am gwylio. Da iawn am Kieran yn y game ola ffwrdd yna. Sigma iawn. Ond ie, gobeithio wedi gweld chi gyd yn y stream nesaf. Ac Ideal. ar YouTube. Hwyl. Hwyl. Ta-ra. Hwyl.